Yalan mı kötü? Bakın arkadaşlar buraya akıtacağız. Burası bok alanımız. Kimse bunun dışında başka yerlere akıtmasın. At oradan geliyor buraya sıçıyor sonra tekrar oraya gidiyor. Hep köpek köpek ya. İşte buralar toplu sıçmalardır. Ben diyorum sen dedin benim dedemi Yunanlılar alıyor. Götürüyorlar. Anlattın mıydı bilmem. Sarı saçlı mavi gözlü dedem Yunanlar diyor bu bizden. Atatürk değil mi? Alıyorlar askeri katıyorlar. Kaçıp geliyor.